Anaw-mınaw emes, Joqarǵı Keńes, Ministrler Kabineti menen qońsı bolıwǵa mirát etemiz. Tap usınıń qasında bir nárse qurılıp atır. Pálenbay million boladı deydi, al bul onnan arzan boladı. Ele pitip alsın degen jeri bar. Al bul pitip turıptı. Bul pitip turıptı, onıń qashan pitetini belgisiz. Aqırına ya jetti, ya jetpedi. Bul tayın, kelesiz, jasay beresiz. Asakabanktiń aldı, 55-dom, 4-etaj, úsh xana, 100 metr kvadrat. Mashın qoyıw ushın parkovkası bar, ayırım zatları qaladı. 860 million som. Qıstıń kúnleri, ásirese, Jańa jıl bayramında bul jerde ishiń pispeydi. Muzıka, hámme zatlar jańlap, jańırap tura qoyadı, doslar. Bir kemshiligi joq, ideal, ájayıp kvartira. Zor lokaciya. Bunnan artıǵı da, bunnan kemisi de bolmaydı. 93 kodı menen 920 78 74, sonday-aq, 91 kodı menen 393 74 82 nomerlerine baylanısıp, qashan pitiwi belgisiz bolǵan kvartiranı emes, bálkim usınday tappa-tayın turǵan kvartiranı satıp alıw jolların, imkaniyatların, ilajların kórseńizler boladı. Layk basıp, kommentariya jazıp, doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Sataman deseń de, kvartirant qoyaman deseń de, paydalı, jaqsı variantlardıń biri boladı. Keyingi usınday paydalı usınıslarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.